Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, welcome back to my YouTube channel Sebebas Smile. So di video kali ini aku bakal buat video play squishy tag. Ya aku tahu play squishy tag ini kayak udah jadul gitu, tapi aku bingung buat video apa, jadi aku buat play squishy tag ini. Jadi mohon banget untuk kalian semua komen di bawah buat request video aku, bisa home sale, bisa squishy tag. Tapi kalau squishy tag kasih tahu ya squishy tagnya apa. Oke, so daripada kelamaan langsung aja kita mulai. Squishy tag yang pertama yaitu squishy yang biasanya ada di bakery. Jelas banget di bakery itu ada roti. Squishy tag yang kedua yaitu squishy yang biasanya ada di kebun binatang. Aku pilih ini. Aduh, ini crisp packnya udah kerampot banget ya guys, sorry. Squishy tag yang ketiga yaitu squishy yang biasanya ada di pasar. Tapi aku pilih buah. Ini manggis. Squishy tag yang keempat yaitu squishy yang biasanya ada di cafe. Aku pilih ini karena kan biasanya di cafe itu ada macaron, ada pancake, ada red velvet cake, ada rainbow cake, ada matcha cake. Jadi ya. Squishy tag yang kelima. Squishy tag 1, 2, 3, 4. Squishy tag yang kelima yaitu squishy yang biasanya ada di mall. Jadi kan di mall itu suka ada burger, terus suka ada donat. Nah ini tuh squishy burger dalam bentuk donat. Ini bentuk ya. Squishy tag yang keenam yaitu squishy yang biasanya ada di supermarket. Aku pilih squishy ayam karena di supermarket itu kayak jual ayam, ikan, yang gitu-gitu ya. Squishy tag yang ketujuh yaitu squishy yang terakhir dibeli di toko squishy. Pilih ini. Ini yang terakhir aku beli. Squishy tag yang ke-8 yaitu sebenarnya yang ke-8 bukan squishy tag sih, pertanyaan favorite toko squishy. Aku pilih nut squishy, squishy shop Andy, dan slime cake. So ya, segitu video dari aku. Semoga kalian suka. Jangan lupa komen dulu kalau kalian benar video. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.